Oi, sai 27 December 2025 nung akai picnic ta zauc khou na se. Ta bam ngai lana the. Mi hei Haflong ta nimei chang Daluang khou rui takai puk khou kilometer ruh chang ruh daw takai mak khou naimei ram bam e. Mi hei kaikhunmei tuang ram ni. Sw twmei zaeng khou rui kai zauc zona khou niw picnic kaina ta bam tuang he. Hei khou ni tu gay gaymei tu khang siam bam si. Hei ta ram khwan rui hei nap hei. Tu ra khou bam hei kimei luai mak ra khou rui na tu nuh mang khwan bam hei si. Hei hei. Chon chon mei. Chon chon. Kutuk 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 kutuk. Chon chon. Chon chon minute ti no gayna ta bam ning hei se. Se. Apau tu guang up la chane. Ti no gay nai. Hei. Hei khou rui na hei ramrai kaimei nai tana kapau rui na hei company chaeng chau khou rui na chau be lou gay tana kaluan zaucna kasiamhlou da khou na sw bam tana re hoi. Hei karuh khou kanam khou rui na kai tuang the, mazai khou kaina hei khou kai lana sarong phau kai ta tang nimei tuang luan the. Kanei, kanei daihmei ni thing riam ta di bam khou ai. Tau. Hei, meic guayna. Tu chui, zang chui na guang dang sw ra khou. Ta mo tingzen kai the. Ganv ta ni mak khang kapui ganv daihmei kalum bam the, meic guayna phaan swna. Hei ta thu meic guayna picnic tuang na ganv swna tu pun the. Picnic tamei bam hei. Ching but ni gay hak hak de hei, nau niam niam ma ram a. Ching but hei nungai hakmei bam thu dui, sai picnic tamei bam e.